الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى كافة الناس، إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا. وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وعن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ثم أقبل علينا بوجهه فوعظنا موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. فقال رجل: يا رسول الله، كأن هذه موعظة مودع فأوصنا. فقال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا. فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية: وكل ضلالة في النار. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان ارکان، mor bái o dost ar buzurg ar fordanocin ma ar boin, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze muktasar uggwá ayat corif telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor becumar hadis ólor bútottu Sirif uggwá hádis córif onorar samne pec gorá giyé. Allah pak Robbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani camile hál óile fozzidi Kuran ar hádisore samne rakí diyan ekkán dini imani hotá hoi olfo cómor maze onorattú bidai loibar acá. Allah añára hoiya funoiya beggúnore, yar age añár azize muhtarom khotibe Arkan, muhaddise doura, Hozrotul Allama jonab Sulaiman Said hafizahullah wa ra'ar zubanottún onora ze mulloman hotá funi felaiyó, ín óite yar fore olfo gorí za funa zaibo, ín bekkín loi amol gorí Allah Robbul Alamin Porwardigare Alomore razi gorí jonnotor azali abadi nemotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Amin, summa amin. Bái o dosto ar buzurgo, Hozrot Irbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu uggwá jelilul kodor sahabi. Sahaba sino né ze? Aijja eilla zara zura mikká gaze ekkena. Mori zodi duiye zuk tuli bade abba tulte gele ekkena erer mikká ói zagói. Yar age zaga iyanor maze hoekbar mahfil hísabe ekka zara zura mikká ói giyé de, Allah no de. Ei hísabe naki waz ekka baiththá gorí dile gom Allah. Hoi faribo né de kissú? Funibar arzu asé de óile Alu nene céthoba. Alu nene céthoba sura nam lebu no. Ekkena mumikká iyo. Onora ekke boiyo bái. Ar ekkena mumikká iyo, ekkena gorí bekkún iyo, ekka loro. Ekka iyo zonora. Modda tara ekka iyo nodda. Duanor bútore gún ekka neri faitté farle Allar hukum óile, Allar waste riya bái, bondar waste no. Añára hoile nuaile nuaicce na, Allah, Allar waste aiyo na bái. Hái deri zaibo goi, incállah, ehón thaim furai zaibo goi. Toi onorare hotá hoilam de, sahaba hare hoó de sino no bái? Sahaba hoó de zune, sahaba hoó de en hodún manúic zune Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní, iman loi mout óiye, unore hoó de ki ze? Unore hoó de ki ó bái? For example, Abu Jehilla Rosulore deikké né? No deké? Saiyó. Lori zaiba goi saiyó. Abu Jehilla Rosulore deikké né? Rosulore iman ainné né? Iman loi mout óiye né? Sahaba hoibo né? No hoibo. Ar uggwá Ibne Hótol hoi uggwá manúic, zibá Rosulore dekí, Rosulore iman annil, laásottú imanottú murted óiyore kafer ói mori giyói. Ibáre sahaba hoibo né? Kiyá? Rosulore dekkíyo, Rosulor uore imano annil, kintu iman loi ki ói no fare? Moot ói no fare, etolla ibáre ki no óibo? Sahaba no óibo. Ar uggwá Wais Koroni. Wais Koroni hoódde manúic ibá Rosulor zomanar manúic. Rosulor uore iman ainné. Rosulor uore iman aní iman loi moot óiye. Kintu Rosulore dekíbolla manúic ibáttu noubot no. Wais Koroni hoódde manúic ibá hare no dehé ze? Ze? Rosulore no dehé. Kintu Rosulore ki ainné? Iman loi ki óiye? Kintu hare dehíbolla mouka no. Sahaba hoibo né? Hoibo? Hoibo? No hoibo? Hoibo? No hoibo? Hoibo? Allah billa no hoibó. Kiyá haré no dehé de? Haré no dehé de? Wais Koroni hoó de íba haré no dehé bái? Rosuloré no dehé, kiyólla no dehé de bóle hoó faro né de? Nizor só-sombotti don-doulot beci accíl de, íinoré sónco goríbolla Rosuloré sai no fare de no. Wais Koroni hoó de manúic íbattú siríf uggúa burá maa accíl. Uggúa ki ze? E burá maa íbar kédmotolla, íbar kédmot gorálla bóli haré saitó zaibolla? Allar Rosuloré saitó zaibolla ki no fa? Mouka no fa. Tóile bái o dustó ar buzurgó, e Wais Koronir babote Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu de, Hozorot Ali karramallahu wajahahu, tará dunúa bicí boro sáhaba. Dunúa bicí ki sáhaba ze? Hozorot Umor hoó de íba Rosulor ki? Óur. Rosulor ki ze? Umoror zerfua gua Hafsa hoi accíl, íba Rosulor nekár maze accíl. Tóile Umor hoó de íba Rosulor ki? Óur. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hoó de íba Rosulor zamai. Rosulor ki ze? Tóile dunúzon egana ne begana? Boro sáhaba ne cóño sáhaba? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10cúa sáhabare duniyait táite jonnotor kénza diyé, jonnotor cáltiget diyé. Únore Arabir maze acóraye mubaccara hoó. E acóraye mubaccarar bútore Hozorot Umoró asé, Hozorot Aliyó asé. Tóile ze Ali edde ze Umor rodiyallahu taala anhuma jonnotor cáltiget faiyé duniyait táite, ún boro sáhaba ne cóño sáhaba? Ze? En boro sáhaba ónor baade yó Rosule formadde, ó Umor edde Ali, duniyaittú añí entekal ónor fore mulke Yomon hoi dec asé de yíanot, Koron hoiyére ekkán ze zaga asé Yomonor maze. E mulke Yomonor Koron zagar Wais Koroni hoó de manúic íbare tuáñra lot faile, tuáñra Wais Koronire muúntu di Allattú dua saiyó, dua saiyó. Hotá buzí faijjó né no buzí? Yar fore tuk Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore Rosul sallallahu alaihi wasallamor zagar maze ziba musolmanor president óiye, ibar nam óiye de Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore Khalifatul Muslimin, Amirul Muminin, musolmanor kholifa, musolmanor ziba president óiye, ibar nam óiye de Umor Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu iba president óiye de zomanat, ibare president banaiye de zomanat, ek bosór hojor mousumor maze tamam duniyar háji ól beggúnottú, kekka sózon beggúne háji ól hoj goitto gele, háji ólolla tinnán jinis foroz asé. Hoán jinis de? Ek nomboror maze ehéram findon, asíla yá diyan hoor findon, yián foroz. Dui nomboror maze Allar gór Baitullah ziyán asé, yiánoré towaf gorón foroz. Tin nomboror maze Arfátor moidanot zon foroz. Háji ól beggúnottú Arfátor moidanot zon foroz. Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhur presidentir zomanar maze ek bosór Háji ól hój goittó giyé dé cómor maze bekkún Arfátor moidanor maze joma no óiye né? Mató na ze? Arfátor moidanor maze joma óiye dé cómor yíanot Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu ye háji ól hój goittó giyé dé bekkún Arfátor moidanot eilla joma óiye dé re, presidente Umor Faruk rodiyallahu taala anhu ye Arfátor moidanor maze joma óiye dé háji ól bekkúnore hoódde, hoó, tuáñra bekkún ekká boiyó sai, e bosór hójot aiccó dé manúic ól bekkún ekká boiyó, cúndor gorí boiyó. Bekkún boiccé. Boiccé dé inti Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu ye hoódde, hoó, tuáñra eçé bútore yá Yomonor manúic zodi hójot aiccó dé óile ekká tíyo sai. Yomonottú zun manúic hójot giyé untí aiyé. Ó tuáñra niki Yomonottú hójot aiccó dé? Hóde óiye. Boiyó. Boá goráiye. Boá gorá baade hoódde, Yomonor decór bútottu Koron hoi ziyán zaga asé, Koronottú honó manúic hójot aiccó dé óile ekká tíyo sai. Sirif bóle uggúa manúic tíyaiyé. Hoówa manúic ze? Hoçiyar? Koronor. Hoówa manúic? Uggúa manúic tíyaiyé. Íbare Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu hoódde, tuñí niki bái Koronor manúic? Hóde óiye. Toi tuñí Koronor manúic óile Wais Koroni hoóde íbare sinó né? Toi manúic íbaye hoódde, hoóde uzur siní, íba añár ege na, íba ekkána matá dhéila mikká. Wais Koroni hoóde íba matá ekkána ki mikká? Hozorot Umore formadde, ó bái Koronor manúic, Wais Koronire matá dhéila no hoiyó, tuáñr demak dhéila dé óibo dé. Wais Koronir matá demak dhéila no, demak dhéila no. Tuñí Wais Koronire sinó dé né? Hóde siní. Íba yá hoçé? Hóde folna zagar maze uñth sorar. Folna zagat ki sorar? Etún maze manúic íbare Hozorot Umor de Ali rodiyallahu taala anhuma dunuzone hoódde, ekká sobaiya. Tana dunuzone hoódde, ó bái, asái tóile añáráre ekká Wais Koronire dahá diyai. Giyé. Ze gúnar maze, ze gúncar maze Wais Koroniye uñth sorar, e gúna yíanor maze Umor de Ali rodiyallahu taala anhure manúic íbaye nizai diyé. Hozorot Umor de Aliye dekédde, Wais Koroni rahmatullahi alai nomazor niyot baindé, íba soradde uñth zun asún, sairó ottú tiyar óiye no lorer. Buijjó né, no buzó onora? Hottón baade Wais Koroni nomaz céc gorí zettót salam firaiyé, Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhuye salam diyé. Salam diyére Umor Faruk rodiyallahu taala anhure Wais Koroni salamor juab diyé. Umor Faruk rodiyallahu taala anhuye fisóttu hoódde, ó bái, onor nam ki nam? Añára ezone ezone fusár loile ki hoó? Onor nam ki nam ze? Añár nam Abdullah ari. Abdullah mani Allar bonda. Añí eggúa Allar bonda ari. Wais Koroni yó sáda sida juab dedde, añí eggúa Allar bonda. Etún maze Umor rodiyallahu taala anhu formadde, one Allar bonda de yían sóiyi. Onor maa bafe onor nam ki raikké hoóidde? E hoi mottor Wais Koroni hoódde, añár nam Wais. Añár nam Wais. E hoi mottor Hozorot Aliye hoódde, ó bái Wais, onor loi hotá hoódde manúic íba honnúa sinó né? Íba ehón bortoman musolmanor president Umor hoóde íba. Añí honnúa sinó né? Añí Rosulor holizar tukura zi Fatema rodiyallahu taala anhar zamai. E hoiye mottor Wais Koroni hafir, dhorar. Etún maze Umor rodiyallahu taala anhu formadde, ó bái Wais Koroni, dhora no foribó. Bekkíni Allar dorbaror maze hát tuli dua goró sai, añára onor fisóttu amin hoibálla añára hát tuillám. Wais Koroni hoódde, one musolmanor president, Rosulor, onor fuañti aiccé de ibá Rosulor zamai, Rosulor sañto bái, ibá círi Huda, Allar bak. Onora dua dhoóñr dhoóñr bagor cóikkar maze añí ki dua gorítam? En hoiyé mottor Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formaidde, iín tin hoó no foribó bái, fúno tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde ibá duniyaittú entekal óibar age añára duní zonore hoiyé de, ó Umar edde Ali, duniyaittú añí entekalor fore Wais Koronire lottaile tuáñra ibáre di dua saiyó hoiyé. Ó Arkanor musolman, Wais Koroni zibá Rosulore no deké, Rosulor uore iman ainné, héilla uggwá manúic ónor baade yó Umar edde Ali rodiyallahu taala anhumar dhoilla boro sáhabattú Wais Koronir yó zai dua saá foredde. Wais Koroni nomaz beci foijjé de no, ruza beci raikké de no, tahajjud beci foijjé de no, tobligot beci cómoi háçaiyé de no, jihad beci goijjé de no, sirif maar hédmot goijjé de. Har hédmot? Maar hédmotor duara tobka beci faiyé né hom faiyé? Mato na bái. Bái, خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. Allar buzurg ókkole formadde, banda, dunú jahanor maze tuáñr kual bála óito mone hoilé, tuáñr biça far óito mone hoilé, duniyaittú nekkar boni tuáñttú duniyait de ahérator maze nekkar boniyóre zaito mone hoilé, Allar buzurg ókkole formadde, maa bafor hédmot goró, maa bafor hédmot goró. Bái o dustó buzurgó, duniya yián táibo né Allah báñgi félaibo? Hé? Kiyamotor math aibo né no aibo? Kiyamotor mathor maze kissú manúic, bái o dustó buzurgó, hísab kitab sára, Allar rahamote hísab kitab sára kissú manúic jonnotot zaibo né no zaibo? Dhái dhái manúic ól jonnotot zargói. Wais Koroni yó e dháir bútore góliyóre jonnotot zaibolla zettót sar, Allaye Wais Koronire mana gorí dibo, e Wais Koroni, jonnotot no zais. Hotá gom gorí buijjó ze? Wais Koronire Allah mana gorí dibo de, hoçé no zais. Wais Koroni Allare hoibo, Allah, ki guná goijjí de? Manúic bekkún zargói, jonnotot añí no zaitam na? Ettún maze Allah hoibo de, ó Wais Koroni, tui jonnotot no zabi de no. Jonnotot no zabi de, zai no faribi de, tore rukki de no, mana gorí de no. Ekka banda ekka suk di sa zai. Wais Koroni banda ekka suk di sa de, beci lokkó lokkó, házar házar, miliyon miliyon manúic jonnotot zai no fari tiyar óiye. Allah Wais Koronire hoibo de, ó Wais Koroni, házar házar, miliyon miliyon manúic zun jonnotot zai no fari tiyar óiye, un bekkúnore tui Wais Koroni e suwaric gorónor duara jonnotot di felaiyum, alhamdulillah. Yíanolla tore jonnotot zaito no didde. Ze Wais Koroni lokkó lokkó maincóre suwaric gorí jonnotot nizar, beci nomaz foijjé de no, ruza raikké de no, sirif har hédmot goijjé de? Hé? E hotálla bái ó, ma bafore hono din tui dukko diyo na, morile hácoror din ke maf faiba na. Ma bafore dukko no diyo, dukko no diyo. Kiyamotor mathor maze Allah kema no goribo, kema no goribo. Buzái faijjí né hon hoóbo ze onoráre, buijjó né hon hoóbo, buijjó né ze? Bái o dustó ar buzurgó, onorá eddúr buzó saiya, eddúr buzó. Añára zeduggún báiyain wazot aiccí, onorá hoón sai, añárar loi ki Allah razi óile gom óibo, náki duniyai razi óile gom óibo? Bekkúne hoó. Hon razi óile gom óibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ókkol, tuáñrattú zodi Allare razi goitté mone hoó, Rosule formadde, رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. Rosule formadde, ze fuar loi bóle baf razi, fua íbar loi bóle Allah yó razi, alhamdulillah. Ze fuar loi hon razi? Baf razi, hon razi? Mato né ze? Tóile ei zaba añárattú Allare razi gorá foredde óile fortom hare razi gorá foribo? Baf bafore razi gorá foribo. Thík né bethík? E hotálla bái ó, aijja añárar loi maa baf razi né, ór óri razi? Ze? Hon razi de? Hé? Ór óri razi goró de bái. Biya gorí 3 dinor din loi tin mar loi no mato de bái. Beci fuain asé biya gorí mar loi no mate de. Beci fuain asé biya gorí baade bafore buijja dhake de. Bafore buijja dhake de bái, mar loi no mate de bái. Mone rakíba, mone rakíba, tin kisimor dua ferok nai. Ho kisim? Aziri di faribá né? Ho kisim? Tin kisimor maze dua gorí din ferok nai. Ek nomboror maze mozlumor dua. Ze zare zulum goijje, bái o dustó ar buzurgó, for example, añár bái Molana sáb añáre zulum goijje, nahók añáre maijje duijje de óile añí mozlum. E mozlume zalemolla ze dua gorim, direct Allah kobul gorí felaibo. Subhanallah. Mozlumor dua ki nai? Ferok nai. Musafiror dua ferok nai. Musafir bolte Kutub Alomottú manúic uggúa Dhaka giyé, Kutub Alomottú manúic uggúa, Balualittú manúic uggúa Sitang giyé, yé musafire, musafire soforor obostár maze ze dua goré ín ferok nai. Tin nomboror maze fuaindolla maa bafe ze dua goré ín ferok nai. Buzí faijjó né? Maa bafe fuaindolla ze dua goré ín kobul ói zaibo. Etolla maa bafore no zalaiyó. Maa bafore hono din tui dukko diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Allah Rabbul Alamine kema no goribo. Maa bafore dukko no diyo, maa bafore dukko no diyo. Allah añára bekkúnore zeminor maze ekkán hotá aiccé, atikká yián hoilam, añár mouzu ín no. Bái o dustó ar buzurgó, Allah añára bekkúnore zeddúr fari eddúr maa bafor hédmot goríbolla toufik ata formok. Mone raikkó, ze fualla maa baf naraz, ítar duniyaiyo borbad, ahérato borbad. Ítar kiyó borbad, kiyó borbad ze? Ahérato borbad. Etolla Allah añára bekkúnore maa bafore razi goríbolla toufik ata formok. En hoilé bade kiyá hoiba onora? Huzur, onor waz fúni bekkún to sókor faní aigiyói. Maa baf ki jinis buzí faillám. Kintu huzur, añára bazi kiyáttu maa baf de nái, maa baf de duniyaittú furai giyói, keéngorí razi goijjóm? Kiyór maa baf táigiyói Arkanot, ar kiyór maa baf eçé aiyóre mori giyói. Maa baf de nái, keéngorí razi goijjóm? En hoilé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, zitarattú maa baf mori giyé goi, ítara sairgán ham goríba. Hoón ham ze? Adiri di faribá né báiyain? Hoón? Ek nomboror maze maa bafor horzó bizzó táile adai gorí felaiba. Dui nomboror maze maa bafor hobor ziyarot goráiba. Tin nomboror maze zai maa bafolla beci beci sodka goríba. Sair nombor or maze, وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosule formadde sair nombor or maze, maa bafor dustó ólore, maa bafor fuañijja ólore izzot goriba. Maa bafor fuañijja ólore ki goriba? Izzot goriba. Hoóna ham? Allah añárare zetaráttu maa baf asé, ítarare maa bafore razi raiyóre jonnot zaibolla, maa baf mori giyé de ítarare e sairgán ham gorí jonnot zaibolla Allah bekkúnore toufik ata formouk. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Wais Koronire sáhaba hoibó né? Mato na ze? Kintu aiccé de uá. Erbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu uggúa beci boro sáhaba. Zibá Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní, iman loi moot óiye de endilla uggúa boro sáhaba. Ibá e rewayot gorédde, hádisor torjoma goijjóm de ze aijja, incállah. Ónora fúnibolla toiyar asó né bái? عن العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Erbad ibne Sariya rodiyallahu taala anhu rewayot gorédde hoóde, ek din añárare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz foraiyé. Ki foraiyé? Nomaz forai baade, ثم أقبل علينا بوجهه. Nomaz foranor fore Rosul añárar ikká mutuwajju óiye, añárar amne samne óiye. For example, yá zeén onora añáre dekór, aññí zeén onoráre dekír, eilla Rosul ó sáhaba ól bekkúnore dehe fán gorí tíyaiyóre boiyóre cúndor gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz fori salam firaiyóre sáhaba ólor amne samne ói, فوعظنا موعظة بليغة. Sáhaba óle formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek din añárare nomaz foraiyóre, añárar samne óiyore beci cúndor gorí, bála gorí waz goijjé, bála gorí waz goijjé. Nomaz fori baade añárare Rosulullah añárar samne óiyore bála gorí ki goijjé? Mato na ze? موعظة بليغة. Beci bála waz goijjé, balagot ola waz. Hoilla waz? Ki waz bolo bái? Bála waz goijjé. Añára ei gorír waz. Añára gín bála waz né náki hóraf waz? Añára gín bála waz né náki foicár waz? Há? وعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی او صاحب اوصاف حجازی نہ رہی۔ Dhaktor Ikbal rahmatullahi alaihi formadde, duniyar maze beci waz goróiya asé, beci azan doiya asé, beci nomaz foróiya asé. Ahéri zamanar maze nomaz foróiya beci né hom? Mato na ze. Nomaz foróiya beci, waz goróiya beci né hom? No mato ká ze. Furan bokta, notun bokta, cicu bokta, bura bokta, hoicca bokta, hodún uçír hísab nai. Uiththé uiththé maiya bokta, uiththé bóle Allah dili. Hone waz gorér? Mato na ze. Maiyafuaindor waz no fúno? Asé. Maiyafuaindor waz gorér de. Maiyafuaindor waz gorai dóijje né? Abazi. Háir, bokta beci uiththé. Azan doiya beci asé. Asé né? Fottí mosjidor maze fañs ottó nomazot azan dedde aram. Azan doiya beci. Waz hoiya beci, nomaz foroiya beci, kintu sóhi bafe azan doiya, sóhi bafe waz goroiya, sóhi bafe nomaz foroiya asé né homi giyói? Mato na ze. Waz hoódde íbaye thiañlla hoódde, waz fúnedde íbaye nastalla fúnedde, waz diyede íbaye duniyar gorozolla waz fora diyede, thík né bethík? Mato na ze. Waz goittó aiccé de moulovi sábe, waz goittó aiccé, "Salam alaikum" ze hoi, lefafa fori dine saibar laiccé de. Ar noóile 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta waz hoi bade, waz hoódde bokta íbar sókotu faní nái, fúinne de únor sókotu faní nái. Asé? Mato na ze? Ye kya waz hai? Eklasor sáte waz goróya homi giyé goi. Eklasor sáte azan doiya homi giyé goi. Sóhi kúcu huzu Allar dor dilot rakí nomaz foróya homi giyé goi. No home? Mato na ze? Mosjide bilak dórer. Bilak buli buzó na? No buzó bolla? Guzuri guzuri hañdi hañdi Allaré foriyad gorér. مسجدیں مرثیہ خواہی کہ نمازی نہ رہی۔ Marsiya mani bilak. Dhaktor Ekbale formadde mosjide bilak dóri dóri hañder, "Ó Allah, خرب اللهم كما خربوني." Allah, añí mosjidor dhene bane asé de manúic ólore tui oiran gorí fela. Añí mosjidor dhene bane asé de manúic ólore tui hálak gorí fela, dóngco gorí fela. Kiyá? كما خربوني, ítara añáre dóngco gorí felaiye. Mosjid bani bade nomaz foitto no aiyé, aileyó fizar ammaze faiggola efan hoóñtte nelibo sai táke. No buzó bolla? Matiba ni kiyó da? No matiyó? Imam sáb uggwá nomaz fori bole ze ecár ottót tin rakát mazé salam firi félaiye. Hor rakát? No matiba. Ecár nomaz hor rakát? Baluálit. Baluálit hor rakát? No mato ká? Kutupalonga? Ukiya? Kutbazar? Morissa? Fansara Dhalat? Rel Rudot? Koksbazarot? Holgorot? Horilla Bazar? Ramu Bazar? Fekua, Fedua, Fotiya, Cóhor, Sitang, Dhaka, Kumila, Kulna, Josur, Silet, bekkún hor rakát? Bormat hor rakát? Bangladecot? India, Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Dubai, Uman, Yaman, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, sára duniyar maze nomaz hor rakát? Ecár nomaz hor rakát? Imam sábe nomaz fori félaiye de hor rakátot? Fisóttu muktodi zedún asé, honikka en no hoó de, imam sáb ze onottú nomaz tin rakát óiye no hoó. Zeén imamor, en muktodi. Zeén imamor, zeén dargwar, en bargwar. Zeén dargwar, imam yó hoi no fare de sair rakát diyan, muktodi yó hoi no fare de sair rakát diyan. Bekkún nizam mari. Uttoror kunor kiri kiri loi bole bura mikká uggwá manúic. Iba ei imam sábor de, imam sáb ze onottú nomaz tin rakát óiye de. Muktodi óile aró bekkúne hoódde nomaz sair rakát óiye. Buraye hoódde hor rakát? Tin rakát. Tui muktodi óile bekkúne bura ibáre sibi dóijje. E dada, tui kengóri hoiba zodi tin rakát óiye diya? Hoitam né beçaiya? Hoó na, engori hoódde bole, ó duro, añí fottí din ecár nomazor maze añáttu sairgán duan asé de, sair duanor ek rakátot ek duanor ek duanor hísab gorí. Aijja beça añáttu ho duanor hísab óiye de? Tin duanor óiye de, ho duan táki giyói? Yián loi buzí de hor rakát óiye de. Fisóttu soón ze sair gorí saádde hor rakát óiye de. Mato na ze, tin rakát óiye de. Nomaz foriya beci né hom? Mato na ze, beci, kintu hor rakátot hoón duan hísab gorí asé de? Sair rakátot sair duanor hísab gorí asé de. Nomaz foriya asé né? Eilla nomaz foriya ólolla mosjide boddua gorér né no gorér? Hé? Nomaz foriya homi giyé goi, azan doiya homi giyé goi, waz hoiya homi giyé goi. Kiyá? Rosule sábaye hoódde fúno. Ke sábaiya? Ke sábai? Rosule añáráre nomaz forai bade añárar muúntu aiyóre ze bála gorí waz goijjé, e waz fúniyóre ذرفت منها العيون. Ze Rosulor waz fúniyóre añáráttu sukor faní aigiyé goi. ووجلت منها القلوب. Rosulor waz fúniyóre añárar mora kolob zinda ói giyé goi, kolob seton ói giyé goi, kolob ziyañta ói giyé goi. Buijjó né no buzó? Rosulor waz fúni sáhaba ólor sókottú ki aiccé? Mató na ze? Kolob? Mató na ze? Kolob ki óiye? Kolob ziyañta óiye, kolob seton óiye. Tóile ze waz fúni baade sókottú faní aiyé, ze waz fúni baade murda kolob zinda ó, ye he waz. Ye he kiya? Ze waz fúni baade zibáye waz hoiyé, íbattún amol nái, ze fúinne íbattún amol nái. Waz hoiyé de íbayó fozoror nomaz no foré, fúinne de úno nomaz no forá. Buijjó né no buzó? Waz fúniyóre sókottú ki aá foribó? Mató na bái. Ki aá foribó? Sókottú faní aá foribó. Duniya yián hañdibar zaga né añcibar zaga? Há? عیش عشرت کے لیے انسان نہیں، یاد رکھ تو بندہ مہمان نہیں۔ تو برائے بندگی یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی یاد رکھ۔ Banda, toré Allaye ayaci goríbolla banaiyé de noó. Mane ze دنیا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Duniya yián ayaci goríbar zaga noó, duniya yián táibar zaga noó. Thík né bethík? Á bái, Allah, bái o dustó, waz fúni baade sókor faní ano. Waz fúni baade hañdo. Allah no gorók, aijja zodi hañdi hañdi añára Allaré razi no gorí de óile, háilla bena kiyamotor maçot zai, koboror farot zai, hácoror moidanot zai, fulserator gáçot zaiyóre házar házar hañdileyó házot aibó né? Mato na bái. Házot aibó? روئیں گے ہم ہزار بار، کوئی ہمیں رلائے کیوں؟ En ekkán din aibó, ze dinot házar házar din hañda foribó. Ekka ekka hañda no, beci hañda foribó. E hañdibar age duniyaittú hañdiyóre Húdare razi gorí zo. تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, Allah toré Allar gulami goríbolla banaiyé de yián mone rakís. Banda, gulami no gorí elle belle mazi sokka kélai kélai, geram bud kélai kélai, henderer kélai kélai, wanes beçar thiya mari. Banda, mei Chelsea bol kéla sai sai. Banda, ektar ekti zoddu sul haçi haçi ayaci gorí zindigi furai félai de óile, mone rakís, mone rakís. Banda, ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ۔ Banda, zibon bór cormindagi ttu buk gorá foribó, buk gorá foribó. Tolla bái ó, Rosule añáráre ze waz goijjé, waz fúniyóre sókor faní aigiyé goi. Ze waz fúniyóre añárar kolob faldai uçí giyé goi, seton ói giyé goi. Kolob bedar ói giyé goi de, eilla bála gorí añáráre Rosule waz goijjé. Waz gorí felonor fore, فقال رجل يا رسول الله. Etúnor maze Allar banda uggwá tíyaiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, كأن هذه موعظة مودع فأوصنا." Bái ó, bái ó, dustó buzurgó, ze waz fúni sókor faní aiyé, ze waz fúniyóre kolob seton óiye, eilla bála gorí waz gorónor fore uggwá sáhaba tíyaiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, One aziya ze waz goijjó yián te onor ahéri waz falla. Aziyar waz onor enke cúndor óiye. Onor waz fúni sókor faní aigiyé goi. Onor waz fúni kolob seton óigiyé goi. Óite fare cáyod ya Rosulullah yián onor ahéri waz falla. Hakikotor maze ó bái, ze nomaz forir, yián añár ahéri nomaz mone gorá foribó né no foribó ze? Mato na bái. Aziya añára waz fúnir de yián añár óite fare ki waz? Mato na bái. One óit fare, óit fare. Aziya waz gorí añí górot zaiyum boi, onora zar zar górot te zaiba goi. Ekta netti de de, molokul mout aiyóre ar foran nizai goi fare né no fare? Maikot elan gorer fozoror maze, folana moloi sáb Abdur Rohim bole mori giyé goi. E elan goille onora beggún jonaza zaiba de. Ói no fare? Fare. Ar mout kotolot biccár nai. کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کھیلے آ کتنے بگاڑے موت نے۔ Mout, ze moute beci binare roit fuai felaiyé, ze moute mattú ziyóre juda gorí felaiyé, ze moute babottú fuare juda gorí felaiyé, ze moute ustadore cagirittú juda gorí felaiyé, e mout fottek zonolla aibó né no aibó? Hotonot aibó? Hotonot aibó zana asé né? Há? Óite fare aziyar boiça ibá ar ahéri boiça. Tolla, الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Onora añáre hoiba de. الوداع، الوداع ہو جانے والے، الوداع۔ Huzur, onora añáre ahéri mulakat, الوداع، الوداع, zogói, zogói. Onorare añí hoiyum de, الوداع، الوداع ہو رہنے والے، الوداع۔ Ó Baluali KMW tajor gudi baiyain ókkol, onorare añí hoiyum الوداع، زندگی میں پھر ملیں گے جب خدا موقع ملا۔ Hayator maze Allah mouka dile abar dol ói faijjum de, ar noile dol óibar nai. Thík né bethík? Etolla bái o dustó ar buzurgó, moutor fiyala fiyóre ze koborot zaiyum, e kobor yián ekelar gór né náki fuañijjar gór? Mato na ze? Há? Bái o dustó, ze fuare yar 10-12 din agottú Idor maze Maldini sentar findai, gimini gonji gat diyai, córuwa longi findai Idot di beçai, cúndor sai Idi fut. Ze fuare mace 5000 tiya dóri private kosá di fonná forai Idi fut. Añí mori gile goi, añár fuaye añár koboror maze zaiyóre ziyarot goraito zaibo na, fuañijja dito zaibo na? Mato? Zaibo na? Ze bibire dine din bór dhein saf gorí, raite rait bór nait diti gorí ore tiya hamaiyóre, ze bibir golar maze baiya loi di, ze bibir holor maze sair holor sairgua anti loi di, ze bibir hanor maze earring dhukai, ze bibir ator maze golden kalaror gori diyai, e adoror bibi añí morile añálla fatiya goraibo né náki zamai ar gola felaibo? Adoror bibi, zibálla tui morli, tui morile zamai loibo, tomar monot nai. Buzí logo e zagate miza duniyai. Buzó né no buzó? No buzó bálla bái. Adoror fut, zibálla tui morli, tui morile sokka kela tomar monot nai. Tui morile bol kela tomar monot nai. Tui morile mobail siba tomar monot nai. Buzí logo e zagate miza duniyai. Kiyór kiyó no, honikka no zaibo koborot, añáttu kita foribo? Mato na ze. Ekela táikkam de, ere dukko sukkor hotá buzáibolla honikka asé né? Duk ar cúkor hotá eçé buzáibo hare? Ki loi zaiba ó ma boin andaza goré, ki loi zaiba ó juwan ol andaza goré, ki loi zaiba ó murubbi andaza goré. Hábbi suye azab goille suraibo hone? Ki loi zaiba andaza meçir bútore? Meçir bisan, meçir zani rakíbo eçé. Ze kobor mani uottún ó meçi, tolottún ó meçi, dhakottún ó meçi. Ze kobor mani lait nai, fen nai. Ze kobor mani balur nai, bisan nai, façi nai, tucuk nai, gadi nai, kuriyar kombol nai. Asé? Há? برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا کیا ہے وہاں؟ روشنی تو کچھ نہیں، پھر فرش بوریا کا۔ Ó kobor, ze kobor maze balur nai, kombol nai, ze kobor maze fuañijja nai, bibi nai, ma nai, baf nai, ze kobore niti dhak marer, أنا بيت الوحدة, añí ekelar gór. Thík na bethík? Há? Hei. Bái dustó, koborostan dhakottú hánar maze earfon di, feñzor maze baibu, Apple, Realme, Samsung, iPhone, feñzor loi. Earfon hánot di, Mera Miya, Ulda Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok sári di di, koborostan dhakottú Maldini sendal matá matái, cúruwa longi findi, sendal matá matá zor goi di, bái, monot asé né? أنا بيت الوحدة. Kobore dhak marer, añí ekelar gór. Kiyór gór? Ze koborot no zai faribá né, zagói foribó? Mató na bái. No zai honikka tái faijjóm né, zagói foribó. Ze kobore nobire 10 uçí no de, ze nobilla Allah duniya banaiye, e nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyat tái faijje né, zagói foijje? Há? Ze nobi tái no fare, zagói foijje. أفإن مت فهم الخالدون. Allah formadde, banda, ó nobi, one mori gili goi, tara tái faribó né, zagói foribó. Zagói foribó, tái no fariyum. Zagói foribó. Mone gora foribó de yián ar aijja ahéri din, yián ar aijja ahéri waz, yián ar ahéri nomaz, mone gora foribó né no foribó? Há? Gora foribó. Bái dustó, dure dekódde asá. Allah formadde, إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. Allah formadde, tuáñra dure dekódde asá, Allah hañsé dekír. Hañsé né dure ze, zagói foribó de, ba hañsé né dure? Hañsé no na? Ehón Allah bái ó. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore sáhaba ókkole formadde, "Ya Rasulallah, one aijja ze waz san goijjó yián onor ahéri waz falla." Buijjó né no buzó? Buijjó né no buzó? No buzó falla bái. Onor ki waz falla? Ahéri waz falla. Ya. Huzur, onora Allar tani biccác nai ze akka gori hoó na ze, en no hoó, mató na ze. Amir sáb uggwá bout durottu aile, ibare 3 din bade mahallattu zaibar agottú, mahalla ola dóri óri ki hoó, Amir sáb ze onora Allar no faiyum bolla, akka gori hoó na ze one añárare, no hoó, mató na ze. Huzur aile zen, huzur onora Allar no faiyum bolla, akka gori hoó na. Yá yó, Rosulore sáhaba keram ókkole formadde, "Ya Rasulallah, one ze aijja waz goilla yián te onor ahéri wazor dhoil lager. Ahéri wazor dhoilla addí sábe onor waz ar fúni fari né, hoói no fari. Aijja fúniyóre beci gom lage, arekka gorí hoó na, فأوصنا. Ya Rasulullah, one añáre arekka kissú nosiyot goró na, aró ekka kissú nosiyot goró na. Buijjó né no buzó? No buzó bálla bái. Aró ekka añáráre one kissú ki goró? No mato ká baadi. Bekkúne ki goró? Aró ekka añáráre one kissú nosiyot goró na. En hoiyé moddor Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, فقال: أوصيكم بتقوى الله. Allahu Akbar. Rosule formadde, ó mor ummot ókkol, tuáñra zettón more nosiyot goríballa arzu gorór, formayic gorór, request gorór, tuáñra zettón more wosiyot goittó hoór, nosiyot goittó hoór, añí tuáñrare wosiyot gorí tuli fúno, أوصيكم بتقوى الله. Allar nobi formadde, ó mor ummot ókkol, añí tuáñrare wosiyot gorír, nosiyot gorír, kiyór hoói faro na? بتقوى الله. Allare dhoro. Hare dhoro? Nobiye waz goredde, nosiyot goredde, baitta hare dhoro? Mato na bái. Hare dhoro? Hare dhoro? Hare dhoron? Hare dhoron? Allare dhoron bole, بتقوى الله. Hare dhoro? Allar tokowa, Allar dhor dilot rakó, Allare dhoro. Allare dhoraile keén de? Añí waz yián hoó furai diyum ze. Beci deri no óibo incállah. Fúni faribá né ze? Ekkíni gorí deri óibo háli. Faribá né ze? Bái o dustó, hare dhoro? Hare dhoro? Allare dhoro. Allare dhoraile keén de? Jalaluddin Rumiye hoódde, هر که ترسد از حق تقوی گزید، ترسد از هوای جن انس هر که دید. Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi basa preng gorer. Ze maiyafua morotfua bole Allare dhoraibo. Ze maiyafua morotfua hare dhoraibo? Allare dhoraibo. Tamam duniyar jinnat, insan, jinnat, insan, haiwanat, nobatat, jamadat, murar bak balluk óite, doriyar mas kuccu óite, duniyar insan óite, jinnat óite, tamam duniyar cíc bicol bekkúne manúic íbare dhoraibo. Ze hare dhoraibo? Ze Allare dhoraibo, íbare duniyaye baitta hotá. Ze Allare dhoraibo, íbare hone dhoraibo? Mato na bái. Hé, ze Allare dhoraibo, íbare hone dhoraibo? Duniyaye dhoraibo. Thík na? Mesal só, onora ekká mesal dim. Fúnibálla toiyar asó né bái? Incállah, onora no loriyóre no zuri fúnot diyan añár dóinnobad. Allah onorare jazaye khair douk. Allah añárare fúna mutabek amol goríbálla toufik ata formuk. Fariyum né bái, incállah? Faribi né da? Hé, ata labala to na ata. Ar hoto din na ta biro gom ói zaibo na. Bái o dustó ar buzurgó. Kesa bái? Añára Ruáingalla fozoror nomaz hor hát foroz? No matiba? Ín añár adot óilde hoilla barde no zani dere zani felaibálla. Hor hát foroz? Zuhuror nomaz hor hát? Asóror nomaz hor hát? Mogoribor nomaz hor hát? Ecár nomaz hor hát? Thík né? Añáralla zeén hoilam de fañs ottó nomaz. Fozoror dui rakát, zuhuror sair rakát, asóror sair rakát, mogoribor tin rakát, ecáror sair rakát, 17 rakát eri, hor rakát? 17 rakát nomaz añáralla ek dine raitor maze zeén foroz. Héndilla, onorare añí yar age hoilam de, sáhaba hoilam de, zuúne Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní, iman loi moot óiye, sáhaba ókkololla yó de nomaz 17 rakát foroz né? Nomaz to kaze. Ítaralla ó de 17 rakát né foroz accíl de? No falla. Mesal, sáhaba ókkolor bútore Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, zibár nam dóilam onorare. Hozorot Umore yó ó de fozoror nomaz dui rakát foroz hísabe foijjé de né? No falla. Óne, Hozorot Umore yó zuhuror nomaz hor rakát foijjé de? Hozorot Umore yó asóror nomaz hor rakát foijjé de? Hozorot Umore yó mogoribor nomaz hor rakát foijjé de? Hozorot Umore ecár nomaz hor rakát foijjé de? Añára zeilla foijjí Umore yó? One, nofalla. Añára ze Kuran forira, íba loi Hózorot Umore foijjé de íba loi တစ်မျိုး ne နှစ်မျိုး? Na milebo. တစ်မျိုး be, နှစ်မျိုး မဟုတ်ပါဘူး. Hodóilla? Mató na ze. Añára foijjí de kolima íba loi, la ilaha. Onora kolima foijjí de berai fúinne né? No fúinne na. Ekká dhoóñr gorí foró, cótiyan dhágo fán, zurani zago fán. Ekká dhoóñr gorí foró, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añára ze kolima uwá foijjí ya, íba loi Hózorot Umore foijjé de íba loi တစ်မျိုး ne နှစ်မျိုး? No mate. အတူတူ လား ကွာလား? အတူတူ be. Hodóilla? Eddoilla. One ze? No ze? Romzanor ruza añárálla hoówa foroz? Hózorot Umorolla 28 né? Hózorot Umorolla 40 né? Hózorot hoówa? 30. Aiyó ze, añáráttu suk hoówa? Hózorot Umorottu sairgúa né? Ze? Añáráttu dat hoówa? Ze? 32. Hózorot Umorottu 40 né? Hózorot Umorottu no hoówa? Hózorot Umorottu áte thénge oñl hoówa? 10. Iín waz buzódde né fúnodde? E 10 hoiyé de honnúa? Áte thénge oñl hoówa? Hózorot Umorottu no? Añáráttu no? Tóile bái o dustó, añára loi Umor loi bekkín hodóilla? Eddoilla. Kintu Hózorot Umor hoóde íbare duniyaiye ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? No mato ká ze? Allah billah. E kafer mucrik Yuhudi Nasara hoddúne feçot baáre zaito de Hózorot Umoror nam fúnile. Buijjó né, no buzó? Ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? Añár agottú añár Aziz Sulaimane waz goijjé de cóitanor hotá no hoó. Cóitan añárálla ekka ekka ducmon né beci ducmon? Íte ekka ekka barik né beci barik? Cóitane insanore gumra gorát ekka ekka hóraf né beci hóraf? Duniyaiye Hózorot Umorore dhoraite dhoraite cóitane eddúa dhoraito de. Hare eddúa dhoraito de? Mato na bái. Hone eddúa dhoraito de? Misal, rasta bebe Hózorot Umor fossím mikká zargói. Undi AW r MSF or hospitalor inti cóitanna fum mikká aiyér. Bout durottu tái cóitanna Umorore dekí ene dhák façi, sendar tendar félai, dhein thein no sai, de ruwa kuñça tuwa kuñça no sai, dhák façi duñri dái, bout durottu fakkáiyore uidda muidda gámere se fuñçe suñçe, itar ofisor maze aiyé de, ki nai? Sendar nai, gat ba hoóro nai, aram óiyo. Gámere se goille aiyé de ofisot. Itar ofisor maze itar escort nai? No mato. Itar luncuri nai né? Itara dekíyore ita, toi cóitanna itarar president né public? Cóitanna president né public? President no na? President ofisor maze aiyé de ki sára? Sendar sára, gámere se uidda muidda. Ere e hañçu e hañçu iye fún. Hé, tunor maze itar escort ókkol, itar no buzó bálla de luncuri asé de une itare hoó de, one eggúa añárar tamadaji, one eggúa añárar president ói baade, éilla sendar sára uidda muidda gámere se ofisot gólor de, iín cónor tika cáre kua. Iín añárálla beizzoti no né? E hoilé cóitanna hoó de bóle ijjot mara de, forane lottai de, cúkuriya adai goró boi. Forane lottai de ar? Kiyá? Ani añí zikká zar inti hon aiyé de? Mato na ze? Umor aiyé de, walla bile ekku suare mari felaito de. Hone dhoraiyé? Mato na ze? Hé? Duniyaiye dhoraite dhoraite Umorore hone dhoraiyé? Hózorot Umorore dhoraiyé de, fozoror nomaz sair hát óiye de né? Hé? Hózorot Umorottú dat 40 de dhoraiyé de né? Hózorot Umorottú suk sairgúa de dhoraiyé de né? Hózorot Umoror hañdor maze AK-47, denda hottú só foijja fiskol, banda hottú no foijja fiskol loiyé de, Umorore dhoraiyé de né? No, ki dhoraiyé de uore né? Hózorot Umore Allare dhoraiyé. Hare dhoraiyé? Hózorot Umore ekka ekka dhoraiyé né Allare beci dhoraiyé? Allah, kitabot asé de hoilla hobar asé. Uddúri sókor faní aibó. Hózorot Umore hoódde, "Ó Allah," Allaré hoódde. Ratiya. Háli mottor Hózorot Umore Allaré hoódde bóle, "Ó Allah, tui añáre murar gas banati bóli, ze gasore ara hoci siriyóre totta banai felaito, furai zaitam boi. Allah, tui añí Umorore doriyar mas banati bóli, maincé saiyóre telot diya felaito, furai zaitam boi. Allah, tui añí Umorore gator fiñara banati bóli, maincé huriyóre mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, tui añáre fiñara no banali, mas no banali, gas no banali, insán banali. Allah, tui insán banaiyós, banaiyós, insán añí añár maar feçottú óibo cót. Fet fet aijjó mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, ói bosór maze fiçor tole mori zaitam boi, furai zaito goi. Allah, yá yó no mori. Hom az hom gura táite maar feçottú óiyore ekka ekka nonaiya nonaiya óiye de gura táite. Fuañijja fuañijjar fuañti bilor maze sóol soraito geilam de eçe. Há? Goru soraito geilam de eçe. Bage felaito, mamela furai zaito goi. کاش که مادر نزادی مر مورا، یا که با شیری بخوردی در شیرا. Allah, añí Umorore bilor maze goru soraito, sóol soraito geilam de eçe, bage felaito, furai zaitam boi. Maar feçottú no óitam, bout bála accíl. Gas óitam bóli siri felaito, bout bála accíl. Allah, yá insán óiyore dhoóñr óiye. Allah, tui añáre jahannamot dibi né, hoçé dibi, hoi no fari. Allah, tui tore beci dhor lager, beci dhor lager. Hare dhoraiye? Mató na ze? Allare dhoraiye. Hone? Mató na ze? Hózorot Umore Allare dhoraiye. Umorore duniyaiye dhoraite dhoraite hone dhoraiye? Hone dhoraiye? Cóitane dhoraiye. Dhoraiye né no dhora? Há? Bái o dustó, aijja añára Kutub Alom, Baluali, Thenghali, Hakimara, Zamtoli, Cóbulala, Sammar, Kulunji Faran, Ali Ali, Leda, Musini, Zadi, Murasal Bagan, Nasirabad, Dumdumma, Bacon cóoror maze ze 12 lak nibalo Rohingya ókkol asé, añárare duniyaiye no dhorar, no dhorar, añár góror bou aiyé dú añáre no dhora. Añára duniyai no dhoraite no dhoraite honódde no dhora. No mate wa. Añár incama eddo añáre lum lum cóbuk. No dhora. Dhora né? Añár bou añáre dhoraito buli añár loi tui te matito né? Ya akser bestor kemfor maze maiyafuainde nizor cúami ólor loi tui te mate né, tui te mate? Mato na ze? Morot icrak fori mosjidottú no neile aram óiya. Etún añár bou kol maze 53409331. Hé, tui hoçé hor? Ite hoódde añí mui icrak fori neili diya. Hárai. Hone hoódde? No mate wa. Ín añí hoiddin amma né amme? No mato ká ze? Bái o dustó, giyé górot, giyé mattor ito, enguri emergency kiyólla dhahor aijja hoçé toratori hame za foré niki? Hé, añí hame zai no zai tuli ki saingore minit basai nule ko. Tui kiyólla dhahaiyó de? Kiyólla né? Hé! Telinna diccír gín bát, uá diccír gín salon, horiyar gín sobzi, fuain fonnát tuali dicó né, añí zargói. Íba hoçé zargói de? No mato wa. Hoçé zargói de? Dhoraiyé né? Hé? Allah, Allah. Tui maiyafuaye cúami loi tui te mator de gairot asé né? Asé né? Añárar uggwá maincé hoó de, "Ottu, tor maye tore zalmoris kene hobi ane ki?" Ene uggwá no hoó? No mato? Zalmoris de dhútta moris sino né? Ó bái sába, no sino? Fukkulor maincé ken dhútta moris no sine? Bekkún moris ere. Ki moris? Dhútta moris. Zal moris zodi 10 dile, dhútta morisor maze ek salon hodún diya foré? Pama diya foré. Hín zal nai. Añárar Arkanor maa boin ólore, añí zeddúr foijjonto lela sun zen saisse gorí faiyí, añí hoiddé no, no faiyó no, hono hobo. Añí zeddúr faiyí dule onorare, no buzó bolla zanai didde, aññí zeddúr foijjonto buijjí, añárar Arkanor maa boin ólore, añárar Arkanor maa boin ólore, añárar Arkanor maa boin ólore, Arkanor maa boin ólor maa óle zal moris kái no biya, ín dhútta moris kái maiyafuain óibo bolla. Biyaito bóli, añárar maiyafuainottu gairot táito. Ki táito ze? Yá gairot asé né? Ze? Kiyá en hoilé tiya. Kiyá en hoilé? Kiyá hoó faro né? Aññí hoói zonoré. Añára decót táite, uní ki dini giyó? Mina Bazaré gai goru foramán fori giyói alodi. Haba azi. Ín maik mater né, maik no mater to. Maik ola bemale. Bema. Ekká gorí tuli do na, ekká gorí. Ekká sa, ei, ya, oye. Bái o dost ar buzurgo. Hello. Aka, aka tulo. Kú gorí diyar, ki gorí lamat diya gorí de. Ei, baba. Kiyá hoilé? Lamat hoka. En hoilé aññí onára hoói kiyólla sóde. Añárar decót táite. Añáráre. Ekká sóba ya. Hoói de. Hé? Ekká sóba ya. Añárar decór maze añára gorib ói, tuañgor ói. Zeddúr gorib óiyum óiyum, kintu añárar decór maze añárar fottek góror maze zoli accíl né? Mato na ze? Zoli kiyólla dilam de, cún no goríbolla? Kiyólla? Maiyafuaindór, maa boinaindór kiyólla dilam de? 2012 maze no buzó, cón tokki maroiya aiyóre, zoli zatka zettó tuli felaitó hoiyé. En uggwá zomana accíl né añáráre? Zoli zatka tuli felail né? Hone? Zalem óle. Zalem óle zoli zatka tuli felaitó hoiyé thaimot. Zoli dine bade terfal dilam né? Mato na ze. Hala terfal óile oza dilam né? Kiyólla? Terfal di diyanolla bout kiyé fiça addúa háiye né? Fiça hái baade yó, ítara zeton táke eton terfal loi félai ni, ítara gele mottor abbare ki dilam? One, kiyólla dilam de? Fordalla, maa boinaindór izzotolla, thík né? Eilla izzotor maa boin. Adiya eçe aiyóre 8 bosóror bútore forda asé né? Mato na ze. Forda félai diyé de óile, forda félai diyé diyé hone hoór? Ekká sóoze, añárar decór maze Mongdu, Busidong, Rasidong, tinú murur hotá hoóidde, becbák tinú murur manúic eçe asé de tolla, uikká hotá no hoóir. Ekká sóoze, añárar hono murur maiyafuain, hono góror maiyafuain marketot geil né? Hé? No za hoilé misé óibo, lasot aiyé diyé ya. Hodún ek ekzon maiyafuain dui ekzon zaito bazarot. Ínoré añára ki bála nozore saitam náki hóraf nozore saitam? Maa baf thík nai de maiyafuain falla hoitam. No hoito náki? No mato ké de? Tóile añárar maiyafuain honodin bazarot geil né? Besa kina goijjíl né? Goijjíl né? Hoó bekkúne hoó. Goijjíl né? Aziya eçe aiyóre 8 bosóror bútore Allah dile añárar maa boin beci torki goijjé. Añárar maa boin beci thík dhengot foóñiccé. Ki? Allah dile añárar maa boin ende duan beser. Beser né? No mato ké de? Duan beser, beser hone hoór? Kutub Alom, Baluhali, Thenghali, Nawabullah, Nila, Teknaf, baade Ukiya, Kutbazar, Morisa, zaite zaite Koksbazaror banijja mela de somudro. Banijja mela bóle sino na? No sino? Ite ebbe no sino na, dekí de. Banijja mela ki diye nai no sini. Edinna ettefak se ek hame Koksbazar giyé de, añára Hiace gari loi giyé. Te driver foron sitot añí boiccí. Te driver añáre hoódde, "Bái na, Koksbazar mazé banijjo mela óde ki?" Hoódde, "One no sino?" Hoódde, "No sini." Hoódde, "Aiyó ze, hoódde gúrai loi giyé." Hoódde, "Eri ze banijjo mela." Añí hoódde, "Te gó." Hoódde, "Eri ze ar bekkí." Buijjó né no ba? Allah dile añárar maa boin torki gorí, banijjo mela zai, cómudorot zai, boli baijja marketot zai, Kutufalong lamar bazar zai. Morot fuaindóre dhekka hár de né naki morot fuaindóre dhekka der de? No mato kó ze? Morot fuaindóre dhekka der de maa boin torki goijjé né? Hé? Zoli zatka di rakkílam de maa boin. Terfalot tani, terfalor bútore rakkílam de maa boin. Terfalor bútore rakkí bóliyore fiça háilam de maa boin. 8 bosóror dáiyore marketot neeli morot fuaindóre dhekka der de maa boin ókkol. Komputaror duanot zaiyóre, komputar alar loi gaa giyai di boiyóre, Meça Miya, Ulda Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok ól komputarttú sai sai bóri lodde, gura dá ibá beci cúndor, ibá dile gom óibo de bóli hoói, bóri lodde maa boin ókkol. Dui, tin nomborot zaiyóre, Allah dile añárar maa boin ókkol torki goijjé, Facebook, YouTube or maze añárar maa boin ókkolor sóbi uiththé né? Ze? Mato na ze? No uçé? Há, nasódde Facebook ot, YouTube or maze nasódde. Folna folna gan goi ókkolor ganar maze tor sóbi di, házar házar maiyafuain, házar házar morotfuain di tore saádde. Gairot asé né? Zal moris kaibi aiyé né naki duitta moris kaibi aiyé? Hé? Ar hodún onora? Añáttu hoói fela foribó hotá. Fúniba né? No fúniba bálla? Kiyá bái? Hé? Nizor zer fuaindóre Malaysia di beçá de maa boin ól, baf báiyain ól. Malaysia di beçaidde zerfuar fuañti, zerfuar baf asé né? Bái asé né? Sasa asé né? Jeça asé né? Nana asé né? Dada asé né? Hon asé? Hon asé? Hon asé? Dalailla asé de. Hon asé de? Dalailla hoó de íba bilai né naki undur? Hé? Bilaittú fua namaz háram né hálal? Hé? Óde walla bilai, bilai añár goi fua namaz no há. No há de né no fa de? Faile suri mas uggúa loi domdoma turi 3 din bon no lame de. Bilaittú fua namaz háram nái. Dalailla saddari furaiya óliyo, matá mazi fori óliyo, no buzó kuala mazi zor óliyo, íba bilai né undur? Hé? Íba hotinga bilai? No mate ba. Dutinga bilai re zirba lagai di, Malaysia di beçá de zirba inde ki óiye buinno na? Kutufalongor wakiya. Añí fúnniyo na, fúnniyo na, no. Zerba foóñsiyóre, maa baf loi hotá hoiyé, hotá hoi baade, zerbar boro boinor zamai, boro boinor zamai íba yó buro ói giyói, boddari. Bodda, hóde aní tobodda, tobodda lokka hotá hoó ya. En hoi maa bafe hotá hoi bonari diye. Bonari diye ar bonai zerba Malaysiattú de bodda. Tui bonai óliyo tolla honodin mockari no gorí. Añár bafor moto toré corman goijjí. Ó bái, Malaysia así de yíanor góthona, añáttu toré ekkán hoó forer. Añár maa baforé hoói dis. Maa baforé añí hoói no fari de corme, toré hoiyum aziya. Bonaiye hoódde hoó sai dile, ó boin hoó sai, en hoirá maiyafuaye hoódde, ó dulabái. Ó bodda, añí gottú neililóti Malaysia more zalla fatáiye, tará to foóñsibar age age añár ze izzot dóri óiye, añár ze beizzoti óiye, añár gaa maze ze izzot dóngco óiye, añí honíkkare hoibar nái. Kintu añár ze maa bafe añáre Malaysia di beçáiye, añár maa baf dunúzonoré añí kiyamotor maçor maze Allar muúntu asami banaiyum. Izzot nilam besedam besodde maa boin ól. Marketot zaiyóre uddá solodde maa boin ól. Bái o dustó ar buzurgó, Allah Rabbul Alamin añárar maa boinaindóre izzotor sáte fordar bútore tákiyóre cúamir etaat goríbolla, cúamire izzot goríbolla, cúamir hotá manibolla Allah añárar bibiyaindóre toufik ata formok. Deri lage de 12ta bajar buzí etolla. Hoñke de temon no bari añí. Bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure dhoraite dhoraite honóttu dhoraiyé? Añáráre no dhoraite no dhoraite honóttu no dhorar? Bibiyainde to no dhorar. Allah añáráre waz fúna mutabek amol goríbolla toufik ata formok. Tóile bái o dustó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure duniyai engori dhoraiyé de kiyólla? Allah dhoraiyé de tolla. Aijja añáráre no dhorar de añí onáre buzái di. Bái o dustó, ikká soó. Iyót fon né andár? Eriya mucá asé né? Nai. Haram fuk asé né? Teilla sura asé né? Nai. Ehón laittú mari di fela zai. Aibó né? Matá né? Aibó de aibó hon. Foórot aiccé né? Noó. Foórot maze haram fuk hoçé? Tattá cere. Hoçé cere? Tattá cere. Mucá ká? Hoóror cere. Teilla sura ká? Berar cáñot. Andár óiye mottor, tattá ceror haram fuk neeli. Gaga gura baiyóre hoóñribolla zaga tuwar de zaga no far kiyá? Emmikká longi, longir uore gonji, indi matár sul, hoóñri no fariyóre, tuwaiti tuwaiti zaga faiyé de goddana. Goddana sai gusur gusur hoóñrer de. Hone? Amar to haram fuk hoóñrer. Bade kiyó morlo, hoóñr gori. Utaiyóre bade bati maille mottor haram fuk aste gori foór faiyé mottor hoçé goilló? Hoóror tole goilló. Thík na? Tóile haram fuke aiyóre hoóñribar cót hóbor diyé né? No de. Hóbor sára hoóñrer hone? Haram fuke ki óile? Ar uwá mone no gorí zona tui ki óile? Andár óile. Yar fore hoóror cere accíl de mucá uwá andár óiye mottor aiyóre hóbor no di no hoóñrer. Age aiyóre gaga gura beraiyóre hanor iyót aiyóre hoódde, "Mamu, ngala nibi. Mamu, ngala nibi, añí aiccí." Aiccí hoiyóre hóbor di hoóñrer hone? Mucáye. Keén óile? Andár óile. Teilla sura neille neille hoóñri no farer, homazkán birbirar. Gaga gura? Aiyó, baiththá gorí hoiyí de onoráre. Bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu foórot accíl na andárot accíl? Mató na ze? Allar dhoror foórot accíl. Hozorot Umore Kuranore sinat loiye, Kuranor foórot accíl, dormor foórot accíl, Allar foórot accíl. Etolla bái o dustó ar buzurgó, Hozorot Umorore dui thinga teilla suraye, dui thinga haram fuke, dui thinga mucáye aiyóre hoóñri faijjé né? Mató na ze? Ahéri zamanar musolman, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allar dhor zettó félai di félaiye, no bou Allah ze. Kuranor foórottú dure giyé goi, dormor foórottú dure giyé goi, Allar dhoror foórottú dure zaiyóre musolman andárit dure giyé goi. Kiyót dure giyé goi? Andárit dure giyé goi. Sokka kelar andárit, bol kelar andárit, gerambut kelar andárit, tas kelar andárit, no buzó Allah ze, bái o dustó buzurgó, báiyore báiyore zulum gorar andárit, báiyore báiyore kidnap gorar andárit, báiyore báiyore suri gorar andárit, báiyore báiyore dhahati gorar andárit, báiyore báiyore hasod gorar andárit, báiyore báiyore kidnap gorar andárit, báiyore báiyore hottá gorar andárit, foijjí né no fori? Aijjó ken abazi? Aijjó ken? Aijjó ken báiyore báiyore zulum goror? Aijjó ken zulum? Bái o dustó, zettór maze andárit tori giyé goi, añárar Ikká soó bái, añí hoiyúm de hotá ín buzá foribó, na to ekká gorí, ekká gorí buzá foribó bái, ikká soó. Bái o dustó ar buzurg, ehónor zomanar musolman kolimar foórot asé né? Kuranor foórot asé né? Allar dhoror foórot asé né? Dórmor foórot asé né? Nái ze tót andárot né foórot? Andárot óiye mottor dui thénga horam fuk neille. Kafer, mucrek, Yahud, Nasara, añára Bormar Cán, Cen, Kecán, Keyi, Mue, Bama, Yekain, Daina, Sa, Muru. Zeto dhoilla zat ókkol asé, bekkún ho thénga horam fuk? Hé? Dui thénga horam fuk neille né? Mato na ze. Mucá neille né? No neille? Arkanor maze duwá ar ducmon asé. Uggúa horam fuk ar uggúa mucá. Thík né bethík? Horam fuke hóbor no di hoóre. Bái o dustó, mucáye hóbor di di hoóre de, မင်းတို့ kala, ဘင်္ဂလားကနေ ဝင်ပြီးတော့ လာတာ ဘင်္ဂါလီလူမျိုး။ E hoói, hóbor di di zulum gorí din. Bái o dustó ar buzurgó, ekmatro andári tuijjí de tolla. Andári tuijjí de tolla, incáallahul aziz, Allar dhor samne rakí, Kuranore sinar loi, no buzó Allah ze, Kuranore kiyór loi? Kuranore sinar loi, bái o dustó ar buzurgó, hañdor maze lamba ówa loi, fezor maze baiththá ówa loi, zettór maze foóror maze neeli, uzar loi neeli, zettór maze duñrai lorai loi zaiyum, dui thénga horam fuk edde dui thénga, bái o mucá di teilla zurattú gat gola goríba. Foribó náki no foribó ze? Aijja bái o dustó ar buzurgó, añí hoóide hotá buijjó né, no buzó né? No buzó Allah. Ete arekka bar buzái diyo onorare. Fúniba né ze? 12ta bazile hoiyó. 12ta bazile hoiyó. Há? Ekká soó. Ekká soó. Añár hoilla ze razi ó zamai. Háfes ó, moloi ó. Fúl tula tuli ói giyé goi. Nizaibálla muthé ek mac thaim asé dé. Eto dinor maze zodi notun zamai, añár hoilla ze razi ó zamai, añáttu zodi beraitó zaibo buli hoilé, no buzó? Ze óurot beraitó zar, e óuror maze bekkín furaiya asé dé óile, izzot beci goré né hom goríbo? Mató na ze? No goríbo ze? Zamaiye hóbor di, 53409331 maijjé mottor. No buzó, dóri rohódde aijja añí onor beraitó aiccúm. E hoibar fúañti fúañti zamair ailla fuar ata ebbar só hañtó di beçaiye. Só hañtó ebbar di beçaiye dóile, hóbor diye dóile, uitar maze bekkín redi né unready? Redi bekkún. Bekkún redi gorí, baade zamai goríbar fúañti fúañti geidor maze yó faicé de, yó maicé tiyari. Yó faicé, yó maicé, sura nam leu. Hála de háli tiyari. Geidottú dulabái goríbar fúañti fúañti. Dulabái, assalamu alaikum. Ahlan sahlan marhaba. Khush amadid. Very much. So much. Thank you. Lai lai le le teme kulsubai. Baraiye salam salam di. Górot nizai sadde sonu tawa. Sonu tawa buli buzó né? No buzó Allah. En nilor fari. Allah bele bek Bangladecor no, made in India. Yar fore Speed Tiger Coke, fanir botol aní bekkún frizor. Yar fore hána aní de hín niyo. Goru gusso, solo gusso, mucó gusso, kura gusso, hotor gusso, holo gusso, battor gusso, juttar gusso, feinjar gusso, ere kura mas, horul mas, datina mas, no buzo, gulla mas, baila mas, hala ija, saga ija, samma ija, bodal ija, tenga ija, bekkún furaiya. Háidai bade ene aní diye de, tamat baze lalla tomus. Rangkui am haram de, duze dur hobor. Yar fore apel, musombi, furaiya cúndor cúndor diye angur ókkol diye. Yar fore hái uçí no tore hoódde arame super coffee, real tea mess. No buzo? Rich, happy, super gorí di, hala. No buzo? Hala ada loi kula bizai diya, keñsa suwari loi, misti fan di, zamaire hábai, itar ma baballa, dui fat, só fatti ola háñcer fadi loi, só thaikka thak bori salan bad di, si special hais gari loi zamaire barai di, ekka ekka jene beci izzot. Ella izzot to zaibar somoi itar birik kisu goi di, birik kisu fas kora ari, e fas kora moi di din aram ere bendi Bangladesh ekka to nai, bekkún foreigner. Sweater dide Maldini, longi dide Suru, gonji dide Gibini, cosma dide Police, gori dide Samsung, har dine gat dibi, za. Izzot beci óiye né hom óiye? Héilla izzotor zamai hóbor no di, saiya, hóbor no di, añí hoidde hotá gom gorí buza foribó de, hóbor tóbor kissú no di, moiror bade ecár azan dibar agottú, óurot zaiyóre, olar duaror inti, sói gattalar tole tiyari. Ki gasór tole? Sóiyor sáñgor tole tiyari. Kiyé no de? Amate. Bandar duar báiyo? No za, hondi giyé? Bandar duar, olar duar, andár né for? Andár. Tiyari. Fotiyattú far ói giyé de Abul sáb, moloi sáb. Jubba uggúa gat di de medicine surar. Fori uggúa gat di de hala háram etora. Afgani búiyor tola óibo. Fori bañdí lamba jubba gat di tiyari. Ecár azan dibar 10 minit aní agottú óure górot zaiyóre hoódde, "Ó mare, añí dai gonthá mehénnot gorí aidde deri ói giyé de, azan dite dite añí tomar lon no faiyum. Toratori añára to baf baro zai," en hoiyóre. Futor bouwe, no buzó bálla de, futor bou óile zamair ki? Bous. Zamair ki ri? Bous. E toratori óurolla bát baredde. Botton song hodda dui eruwa eñça fanir gala mela no denne. Eñça fanir gala mela dibolla ki kúlle? Kiyór doroza? Ola doroza kúlle re, engori eñça fani mela dite, ettú no lamba ki go, hala fori ola deki, maiya bou, "Ó badri," ki hoiyóre fori biyói giyé. Fori ki ói giyé? Matá na de. Ki ói giyé? Biyói ói giyé. Baade eñça fanir gala mela mazi di bekkín gat tuli dite jubbat. Jubba mazi eñça fani fori giyé, maiya bou fori ki ói giyé? Ó baade, en ki mamela ói? Hé, fuain, bafe hoódde, batti zatti loi neel asé, eri ki aiccé de ói de no ne? Hé, hoódde to batti zatti loi bekkún neele, zamai hoódde añí fore zaitam. Ite hóbor no de. Iye eñça fani aiyé, tui ere ketiye dekíyo de, maincé bonnai gorí bóle, ói, ar ine bari dega zaga no fai, uñth tole goilló. Hoçé goilló ze? Hoçé goilló? Uñth tole goillé mottor bela. Ite goillé mottor Kuran eri no zargói. Kuran eri gele ar musibot no óibo. Ei zabi de ki gan bandi félaiye? Duar bandi félaiye, uñth tole duar bandi. Ere zettu goli roiye, kura mate de mata no, kok, kok gore. Kura hotkorar, ke manúc goli no hotkoraibo na? Hotkorar, itara batti zatti loi neeli bade saat de. Hé? Neeli bade saat de, kura hotkorar dui tarte no deker. Ó badi be siyal óibo de ne, uñth tole goilló diya ói. Murubbiye hoódde Honda lo sel lo. Honda lo ki lo? Sel lo. Honda de sel lo, uñth tolor zereda tumarer. Zamaiye hoi faribo né, "Ó mamu, añí tuáñr hoilla de razi, Fatema zamai," hoi faribo né? Ere óile tui uñth tole goilló giyán no hoibo na? Bái o dustó ar buzurgó, húbub todrup mesal. امت مرحوم گاجا تخت پورا پر عمل. Añár mesot kissú tái no fare. Añí maili diya fore de. Iye to añár duri duri. Añár mesot kissú tái no fare. Bái o dustó ar buzurgó. Zamai zen bandar duar bái gele ki fa? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu duniyar maze bandar duar bái giyé né olar duar bái giyé? Há? Añí mesal didi buijjó né no buzó, no buzó? Ei ze bandar duar bái giyé de tolla Hozorot Umar izzot táiye né beizzot óiye? Há? Arkanor musolman, Bengalor musolman, Indiyar musolman, Pakistan, Afgan, Iran, Erak, Kuwait, Kotor, Oman, Yemen, Dubai, Saudi Arab, Algeria, Nigeria, Syria, Filistin, Gaza, Misir, Turki, sara biccor musolman ókkole zettór maze olar bandar duar eri di, olar duar dóijjo goi. Kuranore fiddi felaiyó, dormore fiddi ore, bandar duar bad di, sokka zettór dóri felaiyó, bol gela dóri felaiyó, TV dóri felaiyó, tas mobail loi felaiyó, zettór maze olar duarot goilló goi. Ettór maze bái o dustó ar buzurgó, sereda ottú añça fani há fore de no na. Thík né bethík? Há? Olar duar bái zade zamai zen ki fani há? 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 Bandar duar bái no zade musolman terbalor tole há. Kiyór tole za? Bandar duar honnán ar Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoi diye, "Wal jihadu khuluqi." Rosulullah formadde jihad gora rasta. جہاد میرا طریقہ ہے، جہاد میرا راستہ ہے۔ Thík né bethík? Ei, jihad óilde bandar duar, jihad óilde ki duar? Musolmanor tome bandar duar di félaiye. وتركتم الجهاد في سبيل الله. Allar rastar maze jihad gorar de tome bad di félaiyo, bandar duar di félaiyo. Ettór maze olad duar baide, olad duar baide zade zamaiye zen aida baniya. Jihad eri di, báiyere báiye zulum gorer de musolmane terfalor tole goromot iza. Thík né bethík? Goromot iza hoó de. Yar fore serer áttu sel marer, marer né no marer? Hé? Sel hoór né no hoór? E, sel hoór de musolman, añdha bani hoór de musolman. Olad duar bad do, bandar duar dóijje de óile, Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu huzur izzot faiye. Allah Rabbul Alaminor Kurane Pakor wada asé, Kurane Pakor 18 farar sura Nuror maze Allah hoó diye, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Allah hoó diye, Allah hoó de wada. Beci forinna wan mole koraicco. وعد ماضي کا صیغہ ہے، والماضي للتيقن. Mazi aiyé de yekin Allah. Allah hoó de añár wada ógiyoi, faisala ógiyoi, yekin, faiya, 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 niccoy faibi. Ki? Tuáñra bútottu ze iman aní, amole suwale goribi, bandar duar bai zabi, tore duniyar badcá banai diyum, alhamdulillah. Bandar duar bai giyé de óile ki? Izzot. Bandar duar bai giyé de óile badcá. Thík né bethík? Zodi bandar duar eri di, olad duar bai giyé de óile ki fani? Yar bade ki há? Sel há. Hoó de Allah, iín añára dei no fari de Allah. En hoiba buli Allah hoó de, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Allah hoó de fuanar lainot, doriyar lainot, huckir lainot, doriyar lainot, zedún obosta tuáñrar uore guzorer, e bekkún tuáñrar átor hámayi, Allah hoó de iín añár kosuri no, tuáñra bandar duarore eri di, ki duar bai giyó de? Olad duar bai giyó de, tolla ki hoó de? Sel hoó de, añdha bani hoó de. Allah more onora bekkúnore bandar duarore ektiyar goríbolla, olad duarore cúri diyore bandar duar bai zaibolla bekkún toiyar asó né? Añár dec añí, añí jihad gorí añár dec añí loibolla bekkún toiyar né? Ar zone loi dibolla sai táiba né? Hé? Incállah, thaim hó giya. Thaim ói giyé goi, lamba cómor dorhar nái, incállah. Bekkún añár decót añí azadi sáte zaibolla toiyar né bái? Zaite mone óile ki zaga, hondi bandar duar bai zaiba né, olad duar bai zaiba? Allah añáráre bandar duar bai zaiyóre nizor decór hók sáte decót zaibolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله.